Fel rhan o brosiect Cwlwm seiriol, roeddwn ni'n awyddus i gyfrannu tuag at yr agenda prescriptions gwyrdd. Athon ni siarad hefo yr meddygfa yn Biwmares ac oedd Dr Ifan Morgan wedi bod yn wneud daith gerdded bob dydd ac yn awyddus i'r cleifion yn y surgery wneud rhywbeth tebyg. Rhwngthon ni athon ni fyny efo'r syniad o Cwlwm cerdded. Da ni'n hapus iawn fod yr taith cerdded yma yn cychwyn yn y feddygfa Biwmares. Da ni'n mynd i fod yn defnyddio hwn fel ffynhonnell i ysgogi cleifion i fynd allan a gwario mwy amser, nid yn unig yn yr awyr iach, ond i fod yn mwy actif. It's a circular walk, which is always a good thing. You don't feel like you're coming back on yourself. There's places that you can cut it short if you feel you've had enough. There's plenty of places for you to sit down and have a rest or have a cup of tea as well. There's several places on the route where you can do that. Mae o yn llwybr hawdd iawn a mae o gyd ar fflat, so da ni'n gobeithio i bobl sydd ddim wedi arfer bod allan yn mynd ar teith cerdded, bydd hwn yn gyflwyniad da iawn iddyn nhw. When you get your exercise referral from your GP, you'll come to me in the leisure centre for a consultation, and then we can go to the activity together just to give you a little bit of support. I think it's important to do outdoor activity to help with mental health. It's good for weight loss. So this walk, it ticks all the boxes. Felly fod rhan o'r rhaglen Cwlwm seiriol, da ni'n mynd i fod yn cydweithio efo'r meddygfa i ddatblygu chwaneg o weithgaredda yn yr awyr agorad sydd o pobl i gysylltiad efo'r byd natur.